Ni Apo Diyos, kini Apo Diyos laeng kakabsat, iti rason no apay nga adda tayo itata. Dayjay ayat na, ken dayjay parabor na, isu iti maysa nga batumbalani, nga isu iti nangited kada tayo, dayjay nga rason no apay nga agkakadwa ta itata. God is just like a huge magnet. Nga guyudin na ka, guyudin na from all corners of the world. Ket isumeten iti rason no apay nga agkakadwa tayo. Ket dayjay met panagayat tayo nga agserbi nga into no umay nga Sabado. Sika ket usaren ni Apo Dios. Tapno daytoy a lesson nga intay adalen. Ket ited mumet iti membro iti iglesia nang langruna iti Sabbath school class. Sungagyaman tayo kakabsat. Iti panagrugi tayo kahit tayo nga kitaen nga daytoy nga lesson number 11. Ket dakkel iti ited na kada tayo. Nang langruna kadayjay a panagserbi tayo gani Apo Dios. Iti tiyempo nga asidegen iti panagsubli iti manlubot tayo nga ni Apo Jesus. Agyaman tayo nga rod ken ni Apo Dios. Awan iti labas kakabsat. Kayat mi nga kablaawan na kayo. Ket awan met iti labas na kakabsat. Kayat mi met iti agyaman. Agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos man nakabalin amin nga Ama. Dawaten mi nga iti Santong Espiritu isu iti mangiturong iti panagadal mi itata. Isu iti mangited iti lawag ken ti sirib. Tapno dayta nga leksyon nga naaramid dagiti anak mo iti panawen a panangidalan ni Moses. Saan kumang nga maulit-ulit iti panagbiag mi. Ludikit di makita mi o Diyos dayjay kinaparabor ken kinamanagayat ken kinamanangaasim. Saan kami nga agamak, saan kami nga agbuteng nga mapan umasidegken ka. Dawaten mi nga rudo Diyos nga bendisyonam iti panagadal mi. Itinagan na po mesos. Amen. Lesson number 11, iti title na panaglikod ken panangi babae. Apostasy and intercession. Iti paset a mayulok at masarakan iti Exodus 32 versikulo 31 ken 32 na isurat ket basaen tayo. Ket ni Moises nagsubli ken ni Jehova ket kinunana. O daytoy nga ili nagbasol da iti maysa a dakkel a basol. Ket inyaramidan da dagiti bagbagida iti judyosen a balitok. No pay kasta ita. No pakawanem ti basol da. Ket no saan punasen nak dawatek ka iti libro a sinuratam. Apan tayo kabsat, ti immediate lesson tayo. Ni Apo Diyos, inted na dahil sa nga pulo nga bilin. Ket nakita ti Israel, dayjay a kinadayag na. Dayjay Diyos nga saan nga makita. Inpakita na dayjay adayag na He showed His Majesty, tadayjay bantay ti Sinai kakabsat, ket arig na napuno iti apoy. It was a blaze. No kitaan digiti Israel, dayjay nga bantay nga isu iti ayan ni Apo Diyos. Makita ta kakabsat, nga dayjay nga bantay nang nangruna ijay tuktok na. Ket napno iti apoy. It was a blaze.
Ket nakbalin a kapadasan da, nga intunno ni Apo Diyos ket agsao. Dayjay abantay manipod itipon na, it shook. Ket anyan a kapadasan. No one in Bible history had experienced dayjay a kapadasan it Israel. As a group, one kakapsat. Nangag da timak na po Diyos. Nakita da naramid na. Nang nangruna numapan tayo iti adayo pa'y a lesson tayo. Tada tayo iti lesson number 11. In palagip ni Apo Diyos kadakwada. Iti inaramid na it kadagiti Ehipsyos. Sana inusar, dayjay balikas, and I carried you on eagle's wing. In panli Apo Diyos, dagiti anak na, ito'y a sitwasyon, adadan ijay puunan, iti Sinai. Nakita digitoy nga Israel. Nagbalin a kapadasan da nang nangruna ka digiti datdatlag nga inaramid ni Apo Diyos nga agpay kadakwada. Miracles upon miracles. Sa nga pulong saplit. Dayjay ulap nga manglinong kadakwada iti aldaw. Mangsilaw kadakwada iti rabi. Dayjay panang pisi ni Apo Diyos, pinangguduan ni Apo Diyos, kadayjay nalabaga nga baybay limasat da. Ket idin, ijemut laeng ang nalabaga nga baybay, isu iti nagbalin atanem, dagiti kabusor ti Israel. Dayjay napait nga danom, nagbalin anasamit, dayjay bato nang ited iti agburburayak adanong. Gimana? Anyan nga kapadasan. Ngem apay-apay. Nga adda, anya title teleson tayo, panaglikod. Apay, nga adda, iti panaglikod. Iti lesson tayo, umuna nga paset na, a leader under pressure and apostasy. Basarakan da ito'y iti Kapitulo 32, versikulo 1 hinggan iti 8. Ni Moses, addan ijay bantay kaduana ni Apo Diyos for 40 days and 40 nights. 40 days and 40 nights. Ket dagiti Israel, napandaken ni Aaron ket kunada, awanan ni Moses. Awanan. Awanan iti Pangulo tayo. Ket kunada, di la mabalin nga mangaramid ka nga agpaay kada kami iti Judyosen tapno agdaydayaw kami kini Apo Diyos. The point was, they want to worship God, but they want to have an image. No alam tayo kabsat dayjay panang explain ni Ellen White. Dayjay pressure nga anapan kini Aaron. Kunana ni Ellen White, kapsot. He was a soft leader. Awan kakabsat iti duri na. Ada digiti leader anya nga iti kayat da dayjay to appease, to pacify digiti tattao. No anya iti tarigagay di tattao, they go. Saan da nga kayat?
nga masaktan digijay tattao. Kasjay ni Aaron kakabsat. So itinaramid na, idin nga umayen digij dakkel a pressure. Again, Mrs. White said, it was a self-preservation. Saan na nga kinita digij dakkel aladawan, kinita na digij bagina. Kuna natapno addaak nga mangipangulo. Laglagipin nyo digij allegation digit Israel ket kunada natayen ni Moses. Now, if Moses is dead, who will be the leader? Saan akayat ni Aaron kabsat nga addapay iti sabali nga mangipangulo no saan nga isuna? Self-preservation. Tapno mataginayon iti saad na. Makita yung kabsat. Tapno mataginayon tati allegations da awanan ni Moses. Tapno isunan iti mangipangulo ni Aaron inaramid na dayjay adawat ken tarigagay dagiti tattao. Masapul nga lagipon tayo kakabsat nga iti dinawat dagiti tattao mangaramid da iti jujusen akas maysa a baka kaf dayjay bumaru nga baka. Apay saan nga mo ni Aaron? Nga dayjay nga ipaaramid da ket maysa a representation iti jujusen dagiti Ehipsyos. Either, kakabsat, dayjay urbon nga Diyos iti Ehipsyos itinagan na Apis. Wenno dayjay nataengan a baka nga itinagan na ket Hator. Dayjay iti pinili da. Nalipatan ka din ni Aaron nga naggapuda iti panakaadipan. Ken ijay ket naigampuren their culture kung tayo ito a cultured anya. Dayjay kababalinda ket addan dayjay kababalin iti Ehipsyos. Tanasurok nga upat agasot nga addada ijay. As slave, they obey their master. And when their master worshiped idols, they were forced as slaves to worship. Iti resulta na kakabsat. Idi nga ni Aaron inaramid na ti pagayatan dagiti Israelitas. Ket idi nga nagaramid iti ladawan nga urbon a baka. Inuted iti Israel iti panakarelasyon da kenapo Diyos. Ulit kabsat. Ti basol cuts our relationship with God. Sino ang basol? Ti Israel. Da tayo. Ti Israel iti nagbasol da. Pinuted da. Iti relasyon da. Kinapo Diyos. When we sin, we sever, we cut our relationship with God. Timikadwa nga pasit apan tayo kakabsat, kaday jay pungtot ni Apo Diyos. God's wrath. Masarakan da ito'y iti versikulo 9, ganap 29, iti kapitulo 32, iti libro nga dadalin tayo ti Exodus.
Laglagi pun tayo, ni Apo Diyos makita na iti amin. Kung na tayo, there is no secret that God hanang amo. At dadya nga ito ni Apo Diyos, kadwanan ni Moses, nakita na. It is open. Uri no ilumeng ti Israel kuma, dadya inaramid da. It was open kini Apo Diyos. Nakita na. Nakita na iti inaramid, iti Israel. Nakita na iti inaramid ni Aaron. Nakita na iti aramiden dagijay nga tattao. They were dancing around the golden calf. Agdaydayaw da, aglalao da, agsalsala da. Inbaga, ni Apo Diyos, iti aramidin na, gadigijay at tattao na. Laglagi pun tayo kakabsat. Ti basol, isu ti panagsalungasing itilinteg. Ket iti supapak iti basol, isu ni patay. God, kayat na nga instantly, dayjay nga inaramid iti Israel, maikan kuma iti, dayjay ko na tayo nga sentensya na. And the sentence nga inbaga na, ket death. Ni Moses, ket ko na, Apo, di la mabalin nga bumabaak. Pinalubusan ni Apo Diyos, ni Moses, ta inbaganan ti aramidin na iti Israel. I like, dito nga lesson tayo kapsat, nagpintas iti buya na. Adan dayjay apanggap ni Apo Diyos. Ngem ni Apo Diyos, intantan na, he taris, he delayed, dayjay apanangaramid na, dayjay a sentensya of death. Anyan kakabsat nga parabor. Iti naramid na ala Moses. Saan mo ang nakita? Siyak nakita. Hamo nga nangag, siyak nangag. Taawan iti mailemeng kanyak, ngem gaputa sika iti leader, apan ka takitaem iti maar-aramid. Bima ba? Pudno, saan pa'y laeng anakadanon ijay ayan dagiti tattao nangegnan. Dagijay a panaglalaaw, panagkangkanta, panagsalsala dagiti Israelitas nangegnan. Malabit ni Moses agapura, tapay di na kayat nga ni Apo Diyos aramidin na, dayjay inbaga na, to blot Israel out. Ada dayjay ko na tayo, no, daduma niya, I like, ada dagiti makita nga truck. Kuna na, do not delay government project. Haan? Nga mabalin nga basta-basta. So nga daduma, ada dayjay ko na dakat, you are driving. Ada iti mangeg mo nga wangwang, sirena. Kita jay rear mirror mo, ada iti may saalugan. Anya lang digiti talo kakabsat, nga authorize, nga mangusar kumada jay nga sirena. Ambulansya, pulis,
ken fire truck. Iti urnos na daytoy. No adda ti makitam, wenno adda mangeg mo sa mo makita nga fire truck, immediately pumanaw ka, idaydalan dayjay fire truck. Sumaruno dayjay ambulansya. Dayjay ambulansya malabit adda iti pasyente nga nakalugan agnangabit iti patay ken iti biag. Sadya maudi dayjay pulis. Umuno na mangeg mo. Isungin to no mangeg mo dayjay sirena. Sikang agdrada, you look at your mirror, nakitam. Kasjay met ken ni Moses kabsat. Hanna ang nakita nangeg na. Idi ananggag na lalalo nga nagapura. Daytoyan. Kunana, daytoyan. Malapit idi nga agap apura. Makitungtungtung ka ni Apo Diyos. Apo aguray kamampay. Sika nga Diyos nga nabayag iti panagibtor na along suffering God. Apo aguray kamampay. Idin nakababa. Nakita nan, no anya napasamang. Kita nyo di reaksyon na kakapsa. Iti pungtot ni Moses igamna da dua at tapi iti bato. Nga nangisuratan ni Apo Diyos, babaan ka da ramay na, dagijay 10 abilbilin. Iti pungtot na, inpurwak na, dayjay adwa at tapi abato. Sometimes our reactions tells the gravity of our feeling. Saan ka di nga amo ni Moses nga dayjay nga iganan na ket maysa anasantuan nga banag tanim Apo Diyos mismo amo na. Kabsat ko amo na. Ngem gapot na nakita na dayjay inaramid. Itiili na. Inpurwak na. Dagijay adwa at tapi abato. Malapit di kita tao naglagaw da. Nadamagam ni Moses, damagam ni Moses. Then the next story, verse 21, napan mismo kini Aaron. Ket kunana, apay-apay anya iti inaramid mo. Nangeg mo. Dayjay bilin ni Apo Diyos. Nang nangruna kakabsat, dayjay umuna at talo abilbiling. Directly, dayjay nga inarabin ni Aaron transgressed the first, the second, and the third. Thou shalt not have no other gods. Di ka garamit ti kinitika. Di mo aramiden itinagan ti Diyos iti bareng-bareng. Idi nga ilalaaw da dayjay nagan dayjay a Diyos iti Egyptios ni Hator ken ni Apis. They were mocking the name of Jehovah the Lord. No alaek ti Biblia kakabsat, nalaing gayam nga agpambar ni Aaron. Inbaganan da rason, inbaganan nga he was pressured, inbaganan nga inpaurnong na digijay nga balbalitok. Sana inbaga ken ni Moses. Idi nga
purwak da, dagita nga balitok dita apoy. Rimwar, dayjay. Una nasa na intudo. Rimwar, dayjay. Anya dayjay? Dayjay ladawan, dayjay nga jujusen. Another sin. Anyan nga, no ti English ko nan, anyan nga alibay. Anyan apambar. Anyan arason. Ladya pa nagsasaote kay Ilocano niya, nalawat ti bakrang ti baybay nga pangalam iti pambar. Di na pala inbaga nga diretsyo, sorry. Anya laki din ta, ipurwa mo. Dayjay nga balitok, itapoy, pagabuan lang ka, rumwar, at dan dayjay, image of the golden calf. Nagsardeng da. Nagsardeng da. Tadan ni Moses. Nakita da nga dayjay nga inaramid da. Ket may sa abanag nga dakkel launay iti kaipapanana. Idi ang nagsardeng da. Anya nga tatirik nada. Idi nga ibaga ni Moises. Dayjay nga inbaga iti Diyos kenkwana. Ay-ayaten ni Apo Diyos sa Israel. Masapul nga ibaga ni Moses. Malapit ko na nagsagana kayong. Tipungtot iti Diyos. Inbaga na kanya. Agsagana kayon. Sa tsangsang katunos kayon. Nga pukawan iti Diyos. Gapo iti inaramid yu. Anakadakdakkel abasol. Ken iti panangibabain nyo, iti man nakabalin amin, anagana. No kaya't ko kumasat, adadadya pa nagsasautan nyo, we read between the line. Basaam tumanan iti chapter 32 ti Exodus, tadayta iti sentro iti adal tayo, maipanggap iti apostasy ken intercession, panaglikod ken panangibabay. You read between the line. Nga idin nga ibaga ni Moses dayjay apanggedeng ni Apo Diyos no anya iti aramidin na. Nabigbig da. Dayjay adakkel ang nagbasulan da. Malapit ko na da, Moses pangaasin. Sika ket sikamet laeng iti makapan ken ni Apo Diyos. Dila mabalin. Ibaet na kami manen. Please intercede for us. Amoy kabsat daytoy nga dadalin tayo is turong na kada tayo, dayjay amapaspasamak ije langit. Dayjay ko na tayo nga judgment. Akas iti Israel, awan iti mailimengda ken Apo Diyos, kasmet kanyam ken kanya. We cannot hide our sin from God. Kas dayjay inbaga ni Apo Diyos, ta isungarod kakabsat iti kinapudno. The wages of sin is death. But my God, ti Diyos iti Israel, is a long-suffering God. Saan laeng anabayag iti panagipturna, saan laeng nga naanos, aglip-lipyas iti ayat ken ti parabor na. I would like to emphasize that.
amidst our sinning, God is long-suffering. God is patient. But I always bring my cup with me to use this as an illustration. His cup of love and mercy is overflowing. Tanusyak iti kitain na, nusika iti kitain na. Makita na kakabsat ko, makita na tayam amin, nga iti balur mo, iti balur ko, iti balur tayo. We were purchased by the precious blood of His Son. Iti maudi nga paset kakabsat, iti chapter 32. Isu daytoy paset a mayulo tayo. Hunana ket di Moises nagsubli ken Jehova. After confrontation with Israel, Moses went back to God. Ket nagsubli ken ni Jehova. Ijay panagsubli na. Saan nga inrasunan ni Moses iti inaramid iti Israel? Denggen nyo di ibagana, o daytoy nga ili nagbasol da iti maysa adakkel a basol. Forgiveness is acceptance of the sin. Ulitet, no kayat tayo iti mapakawan, bigbigan tayo, jay basol tayo. Sa inbaga ni Moises, directly, no anya day niya nga basol, ket inyaramidan da dagiti bagbagida ti Jujusen abalito. Of course, there are kinds of prayer. They personal, ken they open with no public prayer. Into no ije unag iti balay ni Apo Diyos. Kunatay ko, we always use the phrase ni Elder Isuti Agkararag, linukatan na iti ruang, baga bintana iti langit, babaeng kadadya kararag na. It is on a congregational prayer that sin is mentioned. Pakawanam apo dagiti basbasol. A general term. Pakawanam apo dagiti basbasol mi. But when you do a personal talk with God, jay inaramid ni Moses recommends to us nga ibaga tayo dayjay a direct a nagbasulan tayo. Kunan ni Moses, dakkel iti basol daytoy nga ili, tanangaramid da nga agpaay ti bagbagida ti Jujusen abalito. Apo pakawanan na. Ibagak dayjay basol ko. Apo pakawanan na ko ng kabsato. Ibagam dayjay nagbasulang. Anyan nga nagpintas kakabsat. Kalpasan nga inbaga ni Moises dayjay basol ti Israel. Denggen nyo dyan baga na. No pay kasta itata, no pakawanem iti basol da. Yet now, if you will forgive their sin, dayjay sao nga pakawanem kakabsat, the word forgive, kaya na nga saon, anungam, you take it upon yourself. I'll give you an illustration. No kuma
daytoy iti basol ko. Ket dawatag ken Apo Dios, Apo, pangasim pakawanen na. Dawatag nga ni Apo Dios, ikatin na daytoy a basol ko. Ket alaen na mismo kenkwana. He will bear it on himself. Dayjay tinbagana ni Moses, Apo ko na, when nagbasol da, nagdakkel a basol da, ngem pangaasim kunana, ijay Lucano, ngem nupay kasta, pakawanem, forgive, alaem ka din dayjay nga basol da, tapno saan nga isudan, iti agdadagsen. You see the beauty of the appeal of Moses. No iti basol, isu, iti mangited ken patay. Tati supapak ti basol ket isu ni patay. Alaen ti Diyos, the immortal God. Ti Diyos nga saan pulos amatay. Dayjay a basol. Forgive. Alaem Apo. Bagkate mon Apo. Saanen nga digiti anak mo iti mang bagkat kadayta ket adda iti dusa na. When the sin is taken away from the sinner, awanen dayjay dusa. Malagip tayo kakabsat. Dagitoy nga kararag ni Moses, ipakita na dayjay sistema nga inted di Apo Diyos tapno maawatan iti Israel, maawatan iti sangalubungan, iti ayat, panangpakawan, ken parabor ni Apo Diyos. Bear, forgive. Dayjay sistema kabsat, the daily sacrifices, ingga na kadayjay nga Day of Atonement, adda iti maysa nga nagbasol. Anya ramidin na, mangala iti maysa nga urbon nga karnero. Gaputad dati basol na mapan kadayjay padi. Ket dayjay nga padi kadwaen na dayjay nga managbasol. Ikabil dayjay a nagbasol. Dayjay ima na iti ulo dayjay a kordero. Sana ipatay ket ibagana dayjay basol na. In his faith, dayjay nga basol na transfer na pan-idjayen nga kordero. Idin nga dayjay abasol, again ulitin tayo. Ti supapak iti basol isu ni patay. Ket dayjayen abasol awanen ijay managbasol. Napan ijay karnero. Ket idin nga ngurunguren da patayen da dayjay nga karnero. Ampay amatay di karnero. The lamb took the sin of the sinner. Apay, ulitin tayo kapsat, apay ang napapatay di karnero. Gapo na dayjay a karnero, inawit na dayjay a basol, ti may saan nagbasol. Ket gapo ka dayjay nga basol, ket supapak na ni patay, dayjay a karnero, the forbearer, dyan nangawitan ka dayjay a basol, masapul amatay. Every day, daytoy itududa dayjay nga aramiden ni Apo Diyos. By faith, itududa dayjay aramiden ni Apo Diyos. Isu nga idin nga imay ni Apo Jesus. Nakita ni Juan, kit ko na, this is the Lamb of God that taketh away the sins of the world. Makita yung kapsat, the word of the Bible.
This is the Lamb of God that taketh away the sin of the world. No alain tay nga personal, kunana ni Juan, daytoy ti kordero iti lubong, nga alain na ti basol ko, ti basol mo. Gaputa inala, daytoy a kordero iti basol ti lubong. Adda iti dakkel anamnama, there is hope. Nga daytoy alubong, again, put it personal, individual. Daytoy a tao, siya ken sika, nga nasentensyaan amatay, adda iti namnama. And this is the story of grace. Ulitin, this is the story of grace. 5 a letra. Grace. G, God's. R, response. A, at. C, Christ's. E, expense. Sino matay? Siya. Si kakabsat ko. Ngem ni Apo Diyos adda iti sumbat na. Ket iti agsagaba kadayjay adusa iti basol ko, ti agsagaba iti dusa ti basol mo. Awan sa bali no saan nga ni Apo Jesus. Isong idi nga inkararag ni Moses, Apo, forgive them. Kuna na, bear. Apo, alaemon alaemon Apo daye basol da. Laglagipon tayo sa bay nga nakipakpakaasin ni Moses na ibagan ni Apo Diyos dayjay nga sentensya nga aramidin na. Patayin na iti ilit Israel. Ngem, gapu iti parabor ni Apo Diyos kuna na Apo, kuna na, alaemon, please, bear. Ikatemon, Apo bagkatemon, bear. Dagita nga basol da. I like what Moses did. Maybe Moses posed and he said, kat Apo, no saan mo nga alaen, amo apakawanan iti basol da. Dawatek punasen nak iti libro a sinuratam. What a leader. What a leader. Saan nga, dahil ko natin nga, dahil hugas kamay. Anya, Apo ko rin nagbasol na pangasin, isuda lang hanggang siya. Haan? Nagbasol ka din ni Moses. Saan? He was with God. Ngaman yan nga ayat kakabsat. Anyan nga ayat. Saan akayat ni Moses nga ti Israel ket isuda iti madusa? Ammo ni Moses iti kinalapit iti Israel. Mamin anon nga insapatada ang nakitulag da kina Apo Diyos, wen aramiden mi akas iti inbagam Apo, wen agtungpal kami, wen agtulnog kami, ngem panungpalan na basol. Panaglikod, apostasy. Iti-itid na, panakaisina, iti relasyon kani Apo Diyos. Isu, patay. Panangibabait, intercession. Ipakita na, dayjay, apan nakipagpakaasi ni Moses, kanya tayo, ipakita na, iti pan nakipagpakaasi
ni Apo Jesus nagpay katatim. Anya inadal tayo. Umuna kay laglagipin tayo kapsat. Sin separates us from God. Ket no naisina tayo kini Apo Diyos. Adda ni patay. I usually give you this as an illustration. No di ko makapilya, ket adda digiti mula, apanak ija ayan dayjay nga mula. Ket kunak, sino kin mula daytoy, kabsat dispensarin nyo mangputi dakto iti may sanga-sanga. Just a small branch. A leaf maybe or a branch. Sa kunto'y pakita ka dayjay nga kongregasyon. Nakita yung generabit ko. When pastor. Then I ask, anyay iti kondisyon daytoy itata asanga. One unison. One answer. Kunada, pastor, dayta asanga. Ket maysan anatay asanga. It is a dead branch. Number day, when pastor, oray no berde, daytan ket natay. Then they qualify their answer. No saludsudek apay nga ibagayo anatay. Iti bagada, gamin pastor, na isinan dayta asanga, manipod ka dayta puon, nga mangted iti biyag kenkwana. Kabsat ko, sin separates us from God. And when we are separated from God, death is certain. Mikadwa nga naadal tayo. Grace reconnects us with God. Idi nga naisi na tayo. Ti parabor, isubli na tayo manen kini Apo Diyos. Gapu iti panangibabaet ni Kristo kada tayo. Dayjay kapadasan iti panakapakawan, forgiveness. Naikat de bantot iti basol kada tayo. The heavy load of sin is unloaded, removed from us. Dayjay ti kunanan ni Apo Jesus, kanyam ken kanyam. Come unto me, ye that are labor are heavy laden. Anya iti dadagsen tayo. It is the burden we carry about sin. Anya iti karina ni Apo Jesus, and I will give you rest. Isunan iti mangbagkat. Sana kunana, alain nyo ti krus ko. It is easy. When we experience the joy of the Lord, it is easy. Kitain tayo kabsat. Please, our lesson tells us, when we sin, do not make excuses of our sin. God loves every sinner. Dayawag niya po Diyos kada ito lesson tayo kabsat. Adda iti naglikod, adamit ng ibakit. Agkararag tayo. Apog yaman kami, kada ito yung lesson nga inadal mi. Ti Israel, iladawan na da kami o Diyos. Nagbasol kami, naisina kami kada itang ayat mo. Umay ni patay kada kami. Nga magyaman kami, da ni Moses itakdiran na iti anak mo nga na Apo Jesus. Umay nga ibaet na kami, akas ti panangibaet ni Moses iti ilit Israel. Kitagyaman kami ama, tasika na parabor ka. No pinakawan mo ti Israel idi, pakawanan na kami itatakadimat o Diyos. Ket intun no dayjay panang pakawan mo, ikatem dayjay adadagsen iti basol kada kami. Let us experience with joy the joy of restoration in your love. Madawatek na dayto nga lesson, agbalin as sibibiyag a kapadasan kada kami. Bendisyonam, dagiti amin a kakabsat, nga nagkaduami itatanga nagada,
bendisyon ti pamilyada. Bendisyon ti iglesia o Diyos, apakikam kami nganda. Agyaman kami launay, itinagan na po Jesus. Amen. And amen. No, the dumang kabsat, aday tagsalsaludsod. Pastor, we missed dahil live broadcast tayo, iti Wednesday evening. So nga nag-post sa kakabsat, ijay Facebook, kat ko na, if you miss our lesson review, anya aramidin nyo, you will go to YouTube. Ikabilyo iti normo anagan ti kabsatyo, Pastor Elias Rafanan. Rumuar kabsat, dahil nga lesson, rumuar di kita amin na presentations na yun. So if you want to review it again and again, you can do the same. Go to YouTube. Ni Apo Diyos, ay ayaten na kayo. Ni Apo Diyos, makianda ka na kayo. Kasi kang kanaming ibagbaga, no ay ayaten na kayo na Apo Diyos, ay ayaten na kayo mat. Imbag, arabi tayo amin kakabsat.